Bo mu bisanzwe turashima gose gose, turashima gose ikigo Inshuti ya Bose. Ku by'ukuri kiragahoraho, kuko twarumvise ko gikora neza mu kuvura indwara zitandukanye mu mpande nyinshi. N'izananiranye. Zananiranye, ariko Inshuti ya Bose irazivura. Kuri aho cyo twavuga se n'ikindi cyambere na mbere, turakenguruka cane, turabashimira kuntu bahisemo umutumba wacu wa Matyazo, na cane cane agashimbiri ka Burima. Tukaba tubasaba tuti ahubwo baza kutugendera, tubasabira ku Mana ahubwo nyamukuru ko wogira ubuzima bwiza, igikorwa c'Inshuti ya Bose gikomera, ahubwo mbere ndetse no ku isi yose gikomere, kizohashike. Wewe ntaho uba uritura ico kigo kumbure kikuvura, canke nta muntu woba uzi yoba yaracituye ngo ushingire ntaba ariko baradukurikira? Oh, ikaje mu bisanzwe muhanda vyumva babivuga ko igiko Inshuti ya Bose abacituye bafise ingwara zitandukanye mama. Yes, nkuko rero twabwiye ko duri mu gikorwa kiriko kirarangurwa n'Inshuti ya Bose, kiriko kibera neza neza ku mutumba Matyazo. Turi kumwe n'usanzwe arongoye uno mutumba. Mutama, turabaramukije, tubahaye n'ikaze. Amahoro. Mwo kwidondora abariko baradukurikirana neza na neza, mukanavuga neza, kuko ni namwe muhazi ngira ngo agacimbiri niki aho duhagaze. Ego, je akazina kanje nitwa Sibomana Anatole, akaba bene gihugu baranyizeye ngo ndongore umutumba Matyazo. Umutumba Matyazo niwo nsanzwe mvukako, turi mu gacimbiri Burima. Ego. Uno musi ya gikorwa caramutse kiba co kwipfuriza Noel ugwaruka, abana bato bato bo kuno mutumba, cakozwe n'Inshuti ya Bose. Iki gikorwa nka mwebwe musanzwe umurongo y'intwaro mucakira gute? Mu bisanzwe igikorwa ndabona ni ciza cane, mbere ndetse ndabona no gwaruka, abana bacu ndabona barahimba, baranezerewe cane. Mbere ndabona akanyamuneza ni kose, ntiworaba, karabasya karabasya. Mbere ico mbona bifuza cane, bavuga bati ahubwo muragahora muraza kutugendera, baraza kubagendera, kuko baranezerewe cane, baronkejwe isabuni kugira ngo cakiza corona nkishobore kuba co bafata, baronkejwe n'umuceri, barahimbawe cane, eka ntiworaba. Mbere ndetse n'abandi ndabona baronkejwe n'impuzu, akabeko kaba kabafata, ubu nta mbe zose kubafata, ubu barahimbawe cane, baranezerewe gose. Narijya bavuge ko abini wacu ruguru agaceri bakunda kukabona ko Noel na Bona. Akanyamuneza ni kose, ntiworaba, ntiworaba, ntiworaba. Ariko ubu hajya hepfo nabonye umengo mwaratanguye kuyirima imiceri. Bo umuceri mu bisanzwe ntiwakunze cane. Oya, no nta muceri bakunze kuba baharima. Okay, hama akabazo nashaka kubabaza, mwo nakaye kajambo mwobwira ikigo Inshuti ya Bose cavuze ati no kuri dutegerezwa baca kwanza bacaguye umutumba wiwawe usanzwe urongoye, bavuga ati reka tugende duhimbarize Noel hariya, nakaye kajambo mwobabwira? Bo mu bisanzwe turashima gose gose, turashima gose ikigo Inshuti ya Bose. Ku by'ukuri kiragahoraho, kuko twarumvise ko gikora neza mu kuvura indwara zitandukanye mu mpande nyinshi. N'izananiranye. Zananiranye, ariko Inshuti ya Bose irazivura. Kuri aho cyo twavuga se n'ikindi cyambere na mbere, turakenguruka cane, turabashimira kuntu bahisemo umutumba wacu wa Matyazo, na cane cane agashimbiri ka Burima. Tukaba tubasaba tuti ahubwo baza kutugendera, tubasabira ku Mana ahubwo nyamukuru ko wogira ubuzima bwiza, igikorwa c'Inshuti ya Bose gikomera, ahubwo mbere ndetse no ku isi yose gikomere, kizohashike. Wewe ntaho uba uritura ico kigo kumbure kikuvura, canke nta muntu woba uzi yoba yaracituye ngo ushingire ntaba ariko baradukurikira? Oh, ikaje mu bisanzwe muhanda vyumva babivuga ko igiko Inshuti ya Bose abacituye bafise ingwara zitandukanye mama bakize, atangorane basubira kugira mu buzima, ubuzima bwabo buca bumera neza, mbere n'uwari umusaza aca agenda asimba bugeregere. Ico twagishima gose, twagishima gose, aho ikigo Inshuti ya Bose ni gikomere. Reka rero tubashimire, dushimira mwe mwadukurikiranye kuva kino gikorwa kigitangura. Mubona turi mu modoka tuza twerekeza aho, ngira ngo mwabibonye muceri, nako reka ndabivuge gutya, imfashanyo zigizwe n'umuceri, zigizwe n'amasabune, zigizwe n'imyambaro, byafashishijwe abana bato bato bari ku mutumba wa Matyazo, ntibagiye ko na bwa buyi busanzwe burimwo n'umuti navyo nyene vyatanzwe. Umukuru w'umutumba, reka tugushimire ka tunagukengurukira kubona mwigoye mukatwakirana ugwetse. Ego, nanje ndabashimiye cyane kubona mwahisemo kuza ngaha ku mutumba wa Matyazo. Nongera ndabasabira ku Mana, kumbure kuko mwavuze ko mwaje n'imodokare. Nongera kubasabira ku Mana ahubwo mushika amahoro iyo mwaje muzanana, mukayira ntimigere mutsitarana gatoyi. Nkaba nongera kubasaba kumbure igihe muzobona vyoshoboka kuba vyokunda ko mwohindukira, muzo kongere kuduhindukira kutuganiriza. Murakoze. Aha tujamo ensere nta nakimwe. Ubu utazimije kamera gusa. Sawa, reka tuduhejeje.